Noswaith a bawb, croeso. Bethan ydw i o Fenter Brycheiniog yma i Sefed, a hoffwn i groesawu pawb yma heno i'n sesiwn lyfrau yn Tafarn y Clwb. Ga i ddweud gair o ddiolch yn gyntaf i'n hawduron ni, sef Sian, Pryderi a Myfanwy, am gytuno i drafod ei gwaith yma heno, a diolch arbennig i Lowri Siop Clwb am liwio'r sesiwn i ni heno. Cofiwch, mae modd prynu'r holl lyfrau yn Siop Clwb neu mewn unrhyw siop lyfrau Cymraeg. Hoffwn i hefyd diolch yn arbennig i Chris Baglin sydd tu ôl cefn llwyfan yn trefnu'r holl ochr dechnolegol sydd yn dipyn o gamp yma heno. Iawn, welwch chi ddim hwnna i eto heno, fydda i'n trosglwyddo nawr at Lowri, ond cofiwch mae croeso i chi adael sylwadau yn isod os ydych chi'n dilyn ni ar Facebook, a gobeithio newch chi fwynhau y noson. Diolch bawb! Helo, croeso pawb a chroeso arbennig i Clwb Llyfrau heno, da ni ym Mhywys Paradwys Cymru. A diolch yma i ti Beth am y croeso. A mae gennym ni 3 awdur, byddwn ni'n trafod efo nhw heno. Byddwn ni'n dod i wybod chydig bach mwy am 3 awdur sydd wedi sgwennu llyfrau, sydd wedi cyhoeddi yn ystod y misoedd diwethaf. Byddwn ni'n cyfarfod â Pryderi a Sian a Myfanwy fel soniodd Beth. Ac yn gyntaf, byddwn ni'n cyfarfod â Pryderi Gwyn Jones, sydd wedi sgwennu llyfr o'r enw Brenin y Trainers. Helo, Pryderi. Helo, Lowri, sut wyt ti? Iawn, diolch, sut wyt ti? Iawn, diolch. Dyma ni'r llyfr, fyddwn ni'n trafod Brenin y Trainers. Mae wedi cael ei gyhoeddi gen gwest Carreg Gwawch ac ar gael yn eich siopau am £6.95. Ddaru Pryderi gael ei eni yn Aberystwyth. Please stopiwch os dwi'n gael rhywbeth yn anghywir. A'i achfagu yn Llansannan ac yna Mangor. Wedi cyfnod yn teithio ledled y byd, ddarech chi prodi merch o Lambry Mair ac da chi'n ded i ddwy o ferched. Da chi'n athro yn ysgol uwchradd Cyreinion ac da chi'n ymddiddori mewn chwaraeon yn enwedig pêl-droed. Oedd hynna'n oce? Ie. Brenin y Trainers. Brenin y Trainers ydy'ch nofel gyntaf. O le ddar y syniad dod ar gyfer y nofel yma? Wel, o'n i'n bwriadu sgwennu llyfr i blant ysgol, ti'n gwybod, blwyddyn 7, 8 a 9. Ac dyma fi'n meddwl, be oeddwn i'n hoffi pan oeddwn ni tua 12, 13, 14 oed. A un o'r pethau oeddwn i'n hoffi'n ofnadwy oedd, fel da chi'n gallu gweld tu ôl i fi'n fan hyn, trainers, right? Oeddwn ni a fy ffrindiau wedi gwirioni hefo trainers, ac roeddwn ni a fy ffrind Rheinald, neu Reg, fel oeddwn ni'n ei alw fo, yn mynd i Rhyl ac i Landudno ar Brynhawniau dydd Sadwrn o gwmpas siopau chwaraeon. A be oeddwn ni'n neud oedd edrych a roglu a bodio y trainers yma. Oeddwn ni'n meddwl oedd mor wych ar y pryd. Felly, dyna beth oedd yr ysbrydoliaeth, a mae hynny wedi digwydd blynyddoedd mawr yn ôl erbyn hyn. Ond mi rydw i rhaid i fi gyfadda yn dal yn hoff iawn o trainers neu sgidiau dal adar fel bysa dad yn ei gael nhw. Wel, da ni gallu gweld yn ôl i chi wrth gwrs. Felly dy brofiad personol di oedd yr ysbrydoliaeth. Allu di sôn chydig am be di cynnwys y nofel, be di'r stori'n fras? Wel, yn fras, Lowri, mae'r arwr yn y stori, yn y nofel, isio par o ZX1 million, sef un o'r para neisiaf gorau mwyaf cool o trainers sydd ar gael yn y siop orau yn y dre lle mae o'n byw. Enw'r siop ydy Skid Locker. Y broblem ydy bod y trainers yma yn costio ffortiwn, ac mae nhw'n dal i fod yn ddrud iawn. Ac be mae o'n benderfynu i wneud ydy trio hel pres i'w cael nhw.
Rhyw 2 ar 10 oed ydy'r cymeriad, felly dydy o ddim yn cael job ar ddydd Sadwrn, dydy o ddim yn ddigon hen i gael job ar ddydd Sadwrn. Felly mae o'n meddwl am ffyrdd eraill o gasglu arian mwyn llwyddo i gael y trainers Adidas drudfawr yma. Mae dad o'n gyndyn o'i prynu nhw iddo fo, ac felly mae o'n penderfynu gwneud rhywbeth dros fo hun i wireddu ei freuddwyd ei hun. Ac mae o'n cael help gan ei ffrind Dyl, ac falle bod y ferch sy'n mynd i ddod yn gariad iddo fo, falle bod hi hefyd yn mynd i helpu fo mewn rhyw ffordd. Felly dyna yn fras y stori. Gret, heb roed unrhyw beth pwysig i ffwrdd wrth gwrs, diolch yn fawr. Mae yna lot o waith ymchwil, wyt ti wedi sôn bod ti wedi mwynhau bodio'r trainers yma, neu'r sgidiau daladar pan oedd y ti'n yn yr oedran yma. Oedd yna fwy o waith ymchwil nes ti wneud na'r just profiad personol yna? Wel, bob tro oedden ni'n Aberystwyth, oedden ni'n mynd i'r siop yna, JD Sports ar y stryd fawr. Ac mi faswn ni'n mynd yna ac yn edrych ar yr holl trainers o gwahanol liwiau ac yn y blaen i gwahanol steil. Ond mi nes i hefyd darllen dipyn, mae yna lyfr, Sneaker Wars ydy enw'r llyfr. Mae wedi cael ei gyhoeddi yn America. Ac mae hwnnw'n sôn yn fanwl iawn am y 2 frawd sefydlodd y cwmnïau Adidas, Dassler oedd enw fo, ac i frawd Rudolf Dassler wnaeth sefydlu Puma yn y man. Felly, dyna amdani nhw yn eitha manwl, a mi nes i ddarllen hefyd Shoe Dog. Beth ydy hwnna ydy llyfr gan Phil Knight, cwmni Nike, neu Nike fel maen nhw'n ddeud o. Felly, rhwng hynny a'r plant yma, mae non ag Efan yn reit hoff o trainers, o'n i'n gwybod bod oedden nhw'n... Mae'n bryn di anfon nhw'n neges. Croeso i ti ateb y cwestiwn. Doedd ddim rhaid fi fynd yn agos at trainers bryn, oedden nhw jyst yn drewi'r tŷ i gyd pan o'n i'n byw efo fo, ti'n gwybod? Yn y weithio. Diolch yn fawr. Nes ti sôn ar y ddechrau bod hwn yn nofel, i bobl yn eu harddegau nhw, so ti'n cytuno bod dyna di'r gynulleidfa fydde ti'n sgwennu ar ei gyfer nhw, neu ar gyfer pwy wyt ti'n meddwl mae'r nofel yma? Ie, ti'n gwybod, mae'r stori ddigon syml, tydi hi ddim yn uchelgeisiol ofnadwy. Mae'r iaith yn syml hefyd y dydd y gwir a hawdd i'w ddilyn gobeithio. Dwi wedi darllen degau ar ddegau o lyfrau efo'r plant yn yr ysgol dros y blynyddoedd. Ac maen nhw wrth i bodda hefo llyfrau Bethan Gwanas a Manon Steffan Ross ac yn y blaen. Ond mae yna un awdur, un dyn, oeddwn ni'n teimlo bod y bechgyn yn enwedig wrth i bodda hefo'i waith o. A dyn hwnnw oedd Eirig Gwyn. Roedd o yn dod o Bywys hefyd yn dweud, dwi'n meddwl bod wedi cael ei enni'n Llanbryn Mair. Ac mae yna 2 ganddo fo, United a Powdwr Hech ydy'r ailyn. Ac mae yna rhyw ddireidi yn y llyfrau rheini, a pethau o'i bechgyn yn enwedig falle, a merched i'r gwir, y mwynhau darllen ac y mwynhau chwerthu'n efo'r llyfr felly. Felly dwi rwan anelu at hynny, ond ar ôl dweud hynny, mae bobl, yr hynnas sydd wedi ddarllen, ydy dynas 83 oed. Ac mi roedd hi wedi mwynhau y llyfr yn arw. Ac felly mae gen i lot o ffrindiau yn y pentre yma hefyd sy'n dweud bod nhw wedi ddarllen o. A plant, ffrindiau'r plant yma wedi mwynhau hefyd. Gret, felly llyfr i bawb felly, sy'n hi'n dweud. Y cwestiwn ola sydd gennau ydy, be nesa? Oes yna fwy o llyfrau mynd i dod? Ydy hon mynd i datblygu yn gyfres o lyfrau? Be sy'n ti'n licio gweld yn digwydd? Wel, mi oedd Myrddin ap Dafydd yng Ngwas Carreg Gwalch yn garedig iawn, a mi gynigiodd o i mi wneud rhyw gyfres. Felly, dwi wedi gorffen yr ailyn. Wedyn mae fy ffrind Hugh Richards, sy'n dysgu yn Llanfair hefyd. Mae o wedi bod yn tynnu lluniau, mae yna rhyw 10 cartŵn yn y llyfr, a wneud y clawr hefyd. Felly, mae'r cyntaf wedi dod allan, mae'r ail yn mynd i ddod allan mis Hydref,
A wedyn, Kaiser y Trainers ydy enw yr ail lyfr, achos mae'r llyfr yna'n mynd â ni i'r Almaen. Ac oedd ti'n holi'n Lowry am y gwaith ymchwil dwi wedi gwneud. Wel, mi ges i drip bach y cyndolig drwy 2 ddiwrnod i'r Almaen, i Nuremberg. Ac mewn pentre bach wrth ymyl Nuremberg o'r enw Herzogenarach, mae cwmni Adidas a Puma wedi sefydlu. Felly mi es i Lygadynon a costa fi'n hun, ac wedyn i lyfr yn sôn am hynny. Mae'r cymeriad ifanc yn cael mynd i'r ffatri neu HQ Adidas y lle pwysicaf iddyn nhw yn y byd. Ac wedyn, dwi'n gobeithio bydd y tryd hefyd yn dod allan nes ymlaen. Whoops, mae'n ffôn. Reit, wel diolch yn mawr, dyma ni'r clawr eto chi gweld, fel o'n i'n dweud, mae'r lluniau yn lyflu a mae'n neis gael, sam lluniau mewn lot o llyfrau, a mae o'n torri'r sgrifen fyny rhywun sydd wrach yn newydd i ddarllen neu heb llawer o hyder. Felly, gret, diolch yn mawr am y sgwrs Pryderi, gret, diolch yn mawr iawn. A fel dedodd Beth, mae'r llyfrau mae gyd ar gael yn eich siopau lyfrau lleol yn yr ardal. Diolch yn mawr. Diolch i. Dwi jyst i dweud un peth, mae'r lluniau hefyd yn helpu bobl ddeall y stori, ti'n gweld, ynddo? Pobl Llanfyllin fan ynddo. Felly, Berig. Diolch, Pryderi. A'r awdur nesaf, da ni'n mynd i sgwrsio fy hi, ydy Sian Llywelyn. Dyma copi o Drychwch, nofel diweddaraf, nofel gyntaf Sian Llywelyn. Mae hefyd ar gael gen Gwas Carreg Gwalch a pris hon ydy 8 bunt. Croeso, Sian. Diolch yn fawr iawn, Lori. Mae Sian yn dod o Bendryn Deudraeth yn wreiddiol ac yn byw ym Mwlch y Cibau ers bron i 8 mlynedd bellach, ond yn gobeithio symud nôl i Penrhyn cyn bo hir. Rhoddodd Sian y gorau i ddysgu nôl ym mis Rhagfyr llynedd, a mae wrthi yn sgwennu ac yn bwriadu neu G Angor. Yna gawr i gyd. Felly Drychwch ydy dy nofel gyntaf, o le dda'r syniad dod ar gyfer y nofel? O, bobl bach. Dwi'n meddwl na'r peth cyntaf benderfynais i oedd sut fath o genre oedd y nofel yn mynd i ffitio fewn iddi hi. O'n i'n gwybod bod ni eisiau rhyw fath o nofel arswyd, ac o'n i'n gwybod hefyd bod fi eisiau rhywbeth goruwch naturiol ynddi hi, a does am llawer o hynna'n digwydd. Dwi'n meddwl mewn llyfrau nofelau Cymraeg ar hyn o bryd. A dyna genre sy'n fynenu fi, a hefyd chi mewn dramau a mewn ffilmiau a falle. Felly, mi benderfynais i ar ôl meddwl am pa fath o genre oedd hi'n mynd i ddisgyn i syrthio mewn iddi, mi benderfynais i wedyn ar y lleoliad, achos do'n i'm eisiau yn lleoliad cymhleth ofnadwy, felly tŷ teras oedd y lleoliad, mond i fod o'n tŷ teras gwag, felly. A wedyn mae'n dechrau sgwennu hi, a mi ddoth y syniad fel yna wrth i sgwennu hi, yn aml iawn, dwi'n meddwl am rhywbeth yn fras. A wedyn dwi'n dechrau sgwennu, a mae'r syniad yn tyfu wrth i mi sgwennu, felly rhyw datblygiad fel la oedd o, yn fwy na bod fi wedi cynllunio'r holl beth yn fanwl, felly. Yeah. Reit, so bod y genre wedi dod gyntaf a wedyn y stori i ddilyn rysut. A lle di sôn wrthyn ni'n gryno am y stori, fel nes Pryderi, heb roed unrhyw beth pwysig i ffwrdd, fel bod bobl dal yn mynd allan i brynu copi, ond alle di roi syniad yn ni o beth sy'n digwydd yn y nofel? Gallaf, mae y prif gymeriad ydy hogan ifanc rhyw 20 oed o'r enw Mabli. A mae hi'n newyddiadurwraig, a mae hi'n hynod o wych am wneud y gwaith. A mae hi yn cael ei hel i'r coleg lleol, lle mae yna blac yn cael ei ddadorchuddio i gofio am hanesydd oedd yn ddarlithio ac yn bennaeth yr adran yn y coleg, ond oedd hefyd yn rhyw fath o seleb lleol felly. Ac mi o pobl yn gwybod amdano fo'n genedlaethol.
Ond y peth ydy, doedd o ddim yna yn y prynhawn coffa yma, oherwydd i fod o wedi diflannu 20 mlynedd ynghynt. A dyna sut mae hi'n dod i wybod amdano fo, felly y bwriad i Mabli oedd sgwennu adroddiad ar y prynhawn yma yn y coleg, ond gan i bod hi'n newydd i adurfrau gwych, mae hi'n snwyro bod yna rhywbeth gwerth mynd ar ei ôl yn fan hyn. Felly mae hi'n mynd i chwilio chydig bach mwy hanes y dyn o'r enw Jack Percy. A mae'n ffeindio allan lle fi oedd o'n byw. Mae'n ffeindio allan bod y lle yn wag. A mae'n mynd yno i fusnesu. Ond mae yna rhywbeth yn y tŷ, rhywbeth hynod o arswydus i fewn yn y tŷ, sydd yn achosi pobl ddiflannu. Na i'n deud be ydi o, a na i'n egluro mwy na hynna, ond bob un tro mae hi'n mynd yna, mae'n mynd ar rywun mae hi'n nabod un yn gydweithiwr neu'n ffrind efo hi, a maen nhw'n diflannu, dydy hi ddim, ac ar ben hynna, pan mae hi yn y tŷ, mae yna rhywbeth yn digwydd iddi, mae hi'n llewygu, a mae'n deffro rhyw ddwrnod wedyn yn ei lle ei hun, ddim yn gwybod be ar wyneb y ddaear sydd wedi digwydd. O, ydyn dyna lle mae'r dirgelwch yn dod i fewn iddi. Ie, dirgelwch, ie, yn wir. Ac o ti'n sôn am y gorywch naturiol, ac wrach bod hyn yn rhywbeth anodd i ateb, ond nes ti unrhyw waith ymchwil mewn i hyn, mewn i wrth sgwennu'r nofel, unwaith oedd gen ti'r genre, y stori, nes ti unrhyw ymchwil, neu oedd angen wneud unrhyw beth? O ran yr achos ma sydd yn y tŷ dros bethau ddiflannu a pobl ddiflannu, mi ddoth hwnnw i mi fela. Dydy o ddim yn gysyniad gwreiddiol, does o ddim byd yn wreiddiol yn y syniad ma o be ydi o, ond bod sut ydw i wedi mynd o'i chwmpas i adeiladu stori o gwmpas o chydig bach o wahanol. Mi oedd rhaid gwneud gwaith ymchwil ar gyfer rhai elfennau yn y stori. Un oedd, mae yna goeden Owen tu allan i'r tŷ yma, a mae honno bron iawn yn gymeriad yn y stori hefyd os liciwch chi. A mi nes i waith ymchwil i symboliaeth coed Owen i'r hen Geltiaid cyn iddi ddod yn rhywbeth sydd yn cael ei ddefnyddio mewn mynwentydd felly. Chos yna wastad goeden Owen mewn mynwent, ond does na ddim tir neu safle Cristnogol o gwbl wrth ymyl y tŷ sydd yn gwneud yr Owen yma yn un reit unigryw. A wedyn mae dan warchodaeth y Comisiwn Coedwigaeth ac yn y blaen, felly mae hwnna'n un peth o'r rhaid i mi sbio fewn iddo fo. A'r llall, gan bod y stori yn neidio nôl i 1983, mae yna ffotograffydd o'r enw Glandon Richards yn y stori hefyd sydd wedi byw yn y tŷ cyn i Jack Percy ddod yna i fyw. A mae o'n ffotograffu'r lleol a mae'n gweithio i'r papur newydd lleol, a doedd gen i ddim syniad sut oedd lluniau yn cael ei datblygu yn y modd hen ffasiwn lle. Pan dach gennych chi mwy stafell goch a mae eisiau defnyddio'r cemegion i gyd. Mi ddaru myfanwy Alexander fy helpu fi yn hynny o beth, a mi oedd rhaid i fi chwilio ar y we am wybodaeth hefyd. Wedyn, mae o'n beth difyr iawn cael gwneud gwaith ymchwil pan mae'n dod yn fater o sgwennu rhywbeth yn greadigol, achos dyna beth dwi wrth i wneud ar hyn o bryd, wedi ymchwilio i bethau hanesyddol a falle. Mae'n bwysig i gael yn iawn, da. Mae'n bwysig, yndi. Grêt. Ar gyfer pwy sa ti'n dweud mae'r nofel di sgwennu? Os gen ti, oedd gen pryderu fel grŵp oedran yn ei feddwl o, ond mae hwn yn nofel ar gyfer oedolion, so wrach bod o'n mwy eang. Be fydd dy farn di ar y gynulleidfa? Ia, swn i'n feddwl, o'n i'n meddwl at grŵp foed i, dwi'n ganolodfa, dwi'n newid gael fy neigian, a foed i a fengach, o'n i ddim yn meddwl y bysa hi yn nofel fysa'n apelio at y to hun o gwbl. Ond mi ydw i, fel Pryderi'n deud, bod yna bobl mae o'n nabod i dod ato fo sydd yn hun ac yn deud bod nhw wedi mwynhau. Dwi'n na wedi cael pobl sy'n cenhedlaeth fy rhieni, lle sy'n ddwywaith foed i sy'n dweud bod nhw wedi mwynhau, darllen bod hi wedi cydio yn dyn nhw lle a bod nhw wedi mwynhau darllen ni. Mae rei sy'n sicr yr un oed a fi'n dweud bod nhw wedi mwynhau hi'n fawr, ac am hwnni am bod yr elfen o'r uwch naturiol na ynddi hi, dwi'n gobeithio gwneud apelio at y to ifanc hefyd, de. Felly eto nofel i bawb fel yn debyg i Pryderi. Yndi, mae'n anodd i pitio hi, de. Ie, a fel ti'n dweud, oes na ddim llawer o stwff gorywch naturiol yn y Gymraeg, felly mi fydd hi'n apelio i lot am y rheswm yna.
So ni'n licio gorffen trwy gofyn, o ti di sôn am, o ti'n sgwennu ar hyn o bryd, be sy'n gen ti ar y gweill, be sy'n gen ti'n dod nesaf o ran cynnyrch llenyddol? Wel, peth ydy, mae gen i gymaint o stwff dwi wedi cychwyn, neu wedi dechrau, dwi ddim wedi gorffan efo nhw. So ni'n licio mynd i'r afal ar rheini yn sicr, achos dwi'n licio'r syniadau ynddyn nhw, dwi'n meddwl bod nhw'n werth i gorffan. Dwi wedi methu gorffan nhw achos bod fi wedi bod yn dysgu am 15 mlynedd a mae bron yn amhosib cael amser i stwffio fe fewn lle. Ond hefyd dwi wedi cychwyn rhywbeth arall sydd yn mae'r elfen hanesyddol a goruwch naturiol eto yn drwm yn hon. Dydy'r un yn strwythyr a sydd yn drychwll ddim iddi hi. Mae'n fwy cronolegol, dwi fel la, ond eto, yr hanes a'r goruwch naturiol yn cydweithio ac yn croesi gilydd sydd yn hon, Bet, drach ni mlaen at weld honna yn y siopau hefyd. Diolch yn mawr i ti, Sian, am y sgwrs. Iawn, diolch yn fawr iawn. Helo, myfanwyr. Helo, Lawr, ys i mai. Iawn, diolch, sut ydych chi? Da iawn, diolch. Dyma'ch nofel diweddarach chi, Mynd Fel Bom, sydd allan ers dechrau'r flwyddyn. Mae'n yma eto ar gael, mae'r 3 llyfr da ni'n edrych ar heno trwy Gwasg Carreg Gwalch fel mae'n digwydd, a mae hon yn costio £9 o'ch siopau llyfrau lleol. Wrth gwrs, mae rhai o'ch nofelau cyntaf chi ar gael yn y Saesneg, dyma cyfeithiad o Aws Heddwas, sydd ar gael fel blydu Eisteddfod, a mae hwnna hefyd yn £9. Felly, mae gwyd chi myfanwyr yn Sir Drefaldwyn, ac ar ôl i chi byw ym mhob gornel o Brydain, da chi wedi dychwelyd i'ch ardal enedigol i fagu 6 o merched mewn tŷ to gwyllt ger Llanfair Cyreinion. Dwi wedi copïo hwnna rhywle arall meddeuwch i mi. A fel sgwennwr a darlledwr, da chi wedi cyfrannu at sawl rhaglen, radio a theledu. A dyna sy'n ni licio cychwyn trwy sôn am, ydy'r cydgynhyrchiad da chi wedi bod yn gweithio arno fo rhwng Radio Cymru a Radio 4. Sa chi licio sôn chydig bach am hynny, os gwelwch yma? Wel, ar ôl sgwennu Aws Heddwas, sydd y nofel gyntaf yn nghyfres amdan anturiaethau, helyntion a dylygydd Daf Dafis yn Heddlu Dyfed Powys. O'n i wastad yn feddwl, mae'n fath o stori ti'n gallu feddwl am fel drama. So, mi pitchais i at Radio 4. Ac oedd o'n ddifyr iawn, proses ddifyr iawn, achos oedden nhw'n dweud, dyn ni ddim yn clywed pethau o Cefn Gwlad Cymru, byth. Ac un cwestiwn pwysig oedden nhw'n gofyn di, oes na hyd a llefrith yn ddi o gwbl? Yn dweud na, does na ddim hyd na llefrith. Mae yna londys, a mae yna dafarn o'r enw y llew di, ac oedden nhw'n dweud, wel, mae hwn yn rhaid, achos mae rhan fwy o pethau dyn ni'n derbyn o Gymru amdan y pethau efo rhyw elfen o hen chwedl neu rhywbeth. So, dedson nhw, wel, dyna lais dyn ni ddim yn clywed yn aml iawn, ac ardal dyn ni erioed wedi mynd iddo fo. Ond wedyn, oedden nhw'n feddwl sy'n syniad i wneud o fel maen nhw'n dweud cefn wrth gefn, un fersiwn yn Gymraeg ac un fersiwn yn Saesneg. Ac oedd hwn yn cynllun creadigol ac yn gwneud synwyr perffaith tan daeth y hen Covid i'r golwg. Ac y syniad oedd i cael rhywbeth i darlledu yn ystod yr wythnos Eisteddfod. So felly mi oedd na dyddiad cae go galed ac oedd y proses o creu o ddim cweit mor syml ac falle fydd o, ond yn y pen draw mae newydd wedi cael a darlledu a diolch byth mae bobl wedi cymryd ato fo. Gret, dwi'n meddwl mi allwn ni clywed darn o'r cynhyrchiad rwan, os di hynny'n gyfleus. Tit hwn! Sia, mae'r archdderwydd yn colli arni o fanna. Lle do'n ni'n mynd? Neu o road tu ôl i'r lle celf. Gethin?
Ydy nhw wedi ffindio fo? Mae o'n gorwedd ar y glaswellt, efo saeth yn sticio allan o'i wddw. Be? Pos, mae deith i'n teifi wedi les. Greit, dwi wrth fy modd clywed ac yn Sir Drefaldwyn fel yna, a nes i clywed chydig o'r cynhyrchiad ar Radio Cymru wrth yn Steddfod, ac o clywed y bech a'r lledd a'r ten, yn bersonol, dwi'n hollol biased, ond dyn ni'n clywed o ddigon ar y cyfryngau, felly gwych o beth yn fanwy. Wel, dyna un o pethau, oedd bobl yn dweud, maen nhw erioed wedi clywed lleisiau debyg, na hyd yn oed adlewyrchiad o'r cymuned debyg. So, croesi bysedd, fydden nhw'n dod nôl a gofyn am fwy wedyn. Ie, wrth gwrs, achos mae yna cyfres o nofelau. Da ni'n edrych ar un nofel wrth siarad efo chi. Da ni'n edrych ar cyfres a pedair nofel sy'n y gyfres hyd yma. O le ddar y syniad gwreiddiol dod ar gyfer anturiaethau Dafis, fel ydych chi wedi sôn? Wel, mi oedd yna ddau peth i ddechrau. Y syniad o wneud rhywbeth am Steddfod daeth o'r cyfarfod, lle oedd, o'n i fel cynghorydd sir yna, ac pawb wedi cyffro'n lan, y syniad i cael Steddfod yma i fod, a dyna lle oedd fy nhad yn byw, so oedd pawb wedi cyffro'n lan. Ac oedd yna ddau bobl sy'n edrych bod, maen nhw'n feddwl bod o'n syniad erchill. Un oedd dyn o'r bwrdd dŵr, ac ti'n gallu jyst yn gweld o'n feddwl am y caffi a bob dim. Ac y llall oedd y heddwas. Ac oedd heddwas yn dyn urddasol sydd ddim yn fodlon deud be oedd yn ei ben, ond oedd ei llyged yn deud cyfrolau. Ac o'n i feddwl, gosh, sut fydd hynny? A wedyn, o'n i'n mynd o gwmpas yn ceisio perswadio bobl i cystadlu yn Steddfod Meifod 2015, ac dwi'n methu canu a dwi'n methu adrodd a ddim byd. Ac oedd un o ffrindiau ifanc yn dweud, wel, wyt ti'n mynd i cystadlu? So, o'n i feddwl, wel, dwi'n mynd i wrthi i sgwennu nofel. O'n i'n rhedeg allan o amser ar gyfer y Daniel, a fysa ddim yn dod agos i Daniel. So, dydy nofel yma ddim yn gallu bod ar un bwrdd a nofel sy'n ennill y Daniel. Ond wedyn, o'n i'n ddigon ffodus i siarad efo Myrddin, ac oedd Myrddin yn dweud, sy'n hwyl, oherwydd bod mae'n cymryd rhan yn Steddfod Meifod, i cyhoeddi fo, i bobl cael darllen yn Steddfod Meifod, a dyna lle oedd ac yr ail ysbrydoliaeth oedd, o'n i ddim yn hoffi am, a lot o pethau fel y gwyll, enghraifft, yn ddangos cefn gwlad, yn ddangos y tirlun, ond ddim y bobl. A dyn ni ddim yn byw yn yr anialwch. Dyn ni'n byw yn cymuned efo lot o bobl yn nhw, lot o hwyl, hen hanesion bobl sy'n perthyn i ti ac ati. So o'n i eisiau gwneud rhywbeth sy'n adlewyrchu'r prysurdeb cefn gwlad os lyci di, yn hytrach na'r just y ffaith bod mae bywyd wyllt yna. A dwi'n meddwl rhywbeth dwi'n teimlo, wedi darllen rhai o'ch nofelau chi, ydy bod mae'n anodd iawn darllen heb meddwl, mae hwnna'n debyg i'r person yma, neu mae'r cymeriad yma'n debyg i'r hwnna. A dwi'n gwybod dylen ni ddim wneud, a dwi ddim yn mynd i holi chi, ydy unrhyw un wedi seilio ar unrhyw un. Ond sy'n ni'n licio holi, ydych chi wedi gorau wneud yn debyg, dwi wedi holi rhywun yn cwestiwn i Sian ac i Pryderi, ydych chi wedi gorau wneud unrhyw waith ymchwil? Mae Dafis yn gael lot o anturiaethau neu troion trwstan yn ei gael nhw. Ydych chi wedi gorau ymchwilio mewn i unrhyw beth mwyn gallu cynhyrchu nofel? Wel, fel arfer, mae syniad o nofel yn dechrau gyda rhywbeth dwi'n clywed sy'n sbardino chydig o ddiddordeb. Enghraifft, yn mynd fel bom, mae'n is-blot amdan bobl sy'n twyllo yn y gemau Paralympaidd. Ac o'n i'n gwrando o hwn ar y radio, ac o'n i'n meddwl, hwn yn ffiaidd, pa fath o bobl sy'n ceisio mynd i mewn i rhywbeth fel y gemau Paralympaidd, ond wrth gwrs mae'n pres mawr yn ddi ein a llall. So wedyn oedd rhaid i fi wneud dipyn golew o ymchwil i rhywbeth fel yna, a hefyd mae rhaid i fi sicrhau bod y gyfraith a sut mae heddlas yn behafio yn iawn, a hefyd os oes yna gwenwyn, mae rhaid iddo fod yn gwenwyn sy'n gweithio. So dwi'n ceisio cadw at y ffeithiau. So yn aml iawn, mae'n dipyn o ymchwil tu ôl i. O'n i'n ama dyna fyddech ateb chi, oherwydd bod yna gymaint o amrywiaeth profiadau yn y llyfrau, wrth gwrs.
Be sy'n ni'n licio gwybod, ac lot o darllenwyr eraill dwi'n siŵr, ydy be nesa? Oes na syniadau ar y gweill ar gyfer mwy o nofelau yn y gyfres yma? Wel, dwi ddim yn feddwl bod dwi'n gallu rhoi y daf nôl yn ei bocs quite eto, ac fel sawl un, dwi'n colli'r sioe frenhinol yn fawr iawn. So, dwi'n meddwl, sy'n syniad os petai, mae Daf Davies a'i deulu yn mynd lawr i'r sioe frenhinol i ymddangos, mae gen i ddiddordeb mawr yn y byd ceffylau. Bod dwi ddim yn gwybod lot amdano fo. So, yr ymchwil dwi'n neud ar hyn o bryd ydy myd y cobia'r Cymraeg, yr adran A, yr adran B, a bob dim. A gosh, mae yna ddigon o, bobl sy'n ffrindiau mawr a gelynion mawr yn y byd yna. So, dwi ar ôl wneud rhywbeth fel yna, os dwi'n cael y cyfle i wneud. So, dwi'n ar cyfnod gynnar o'r gwaith ar y 5 nofel. Grêt, newyddion da iawn bod na fwy ar y ffordd. Diolch yn fawr i chi am y sgwrs, myfanwyr. Diolch yn fawr i 3 ohonych chi, 3 awddydd ni wedi siarad heno, i pryderu Sian a myfanwyr. Fel dedodd Beth ar y dechrau, diolch i Chris am y gefnogaeth technegol, a sy'n ni'n licio diolch i'r ddwy Menter Iaith, Menter Maldwyn a Menter Brycheiniog am ei syfed am y cyfle i gymryd rhan ac am trefnu'r noson mae heno. Felly diolch yn fawr i bawb.